Yusuf Ayaz ne yapıyorsun babacığım? Bana bakıyorum. O şey değil mi? Geçen sene babalar gününde bana hediye olarak yaptığın kupa değil mi? Oğlum o dolabın üzerinde yapışılıydın. Sen nereden aldın onu? Sen mi aldın? Yapıştırısı çıkmıştı. Sen neredeydin bu arada? Dışarıdaydım oğlum. İşim bitti geldim ya. Miyim? Ne oldu? Ben dışarıda büyüdüğün gezdiğini gördüm ya. Allah Allah ne büyük. Büyüdüğü gördüm. Bizim buralarda mı geziyordu? Hayır dışarıda geziyordu. Ha dışarıda geziyordu. Bizim evin kapısını açtı. 3. kata çıkmaya çalıştı. Allah Allah. Neyse otur oğlum, büyücü falan yok ya. Büyücü gelmez ki bugün. Büyücünün ne işi var burada? Ben buradayım, bir şey olmaz. Yusuf Az ne oldu? Bu niye yürüdü oğlum bu skuter? İp falan mı bağladın? Sen bunu çektin mi? Ne yaptın? Yok. Oğlum kendi kendine gitti bu. Sen gördün mü az önce? Allah Allah. Bu skuter'a ne oluyor, kendi kendine gidiyor? Eyvah, Yusuf Az yine gitti oğlum bu. O ses de ne? Duyuyor musun? Yusuf Az bu ne ya? Ne oluyor oğlum? Yusuf Az sakin ol, bak ben buradayım, korkma, tamam mı? Yusuf Az ne oldu? Oğlum birisi kapıyı kilitledi. Yusuf Az birisi kapıyı kapattı. Eyvah, otur tam sakin ol oğlum, gel. Dur. Bir dakika gel, yanıma gel. Şu kapının arkasına geç. Gelen olursa sakın korkma, tamam mı? Ne oluyor ya? Hey! Kapıyı açar mısınız? Oğlum ne oluyor? Kim var orada? Allah Allah, kapı kilitlenmiş Yusuf Ayaz. Ne yapacağız oğlum? Allah Allah. Ben de kilitlemedim, bu kapı kendi kendine kapandı ya. Ne oluyor ya? Yusuf Ayaz gerçekten büyücü gelmiş olmasın? Haydi. Sen dışarıda gördün onu. Tabii ya, büyücü geldi bizim. Ya büyücü. Ben dışarıda top oynuyordum arkadaşlarımla. Büyücü geziyordu kızgın. Eyvah. Büyücü o zaman biz... Ya geldin de büyücü bizi neden eve kilitledin? Allah'ım ya Rabbim, Yusuf Ayaz. Oğlum korkmaya başladım ya. Ben başlamadım. Sen hayırdır, sen niye korkmuyorsun? Ben nasıl açacağımı biliyorum. Dur, benim de aklıma bir fikir geldi. Aklıma süper bir fikir geldi Yusuf Ayaz. Baba, Oğlum kaldık burada, ne yapacağız ya? fikir geldi. Ya baba herkese yardım ediyor ya, onu çağıralım. Noel Baba'yı mı? Evet. Yusuf Ayaz doğru oğlum. Noel Baba çocuklara yardım etmeyi sever. O zaman Noel Baba'yı nereden bulacağız biz ya? Noel Baba. Gel çağıralım, güçlerimizi birleştirelim. O zaman gelmen lazım hemen. Tut elimi. Bak sakın korkmuyorsun. Gözlerimizi kapatıyoruz. 1, 2, 3. Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba kurtar bizi büyücüden. Bakalım gelecek mi oğlum ya? Bu ne? Yusuf Ayaz bakalım gelecek mi? Sence gelir mi? Bakalım şu kapıyı bir daha açayım. Ya büyücü, bizi rahat, bak sese bak Yusuf Ayaz. Bak sese bak. Ya büyücü, bak Noel Baba'yı çağırdık, birazdan pişman olacaksın. Bir şey yazıyor, ne söyleyeyim mi? Söyle oğlum, ne oldu, ne yazıyor? Eğer buradan çıkamazsanız sizi kurtarır Noel Baba. Noel Baba mı bizi kurtaracakmış? Evet. O zaman iyi ki aklımıza geldi. Büyücü yazmış. Büyücü. Tamam oğlum. Çıkamazsanız burada 150 yıl kalırsınız. 150 yıl mı? Sonra da sizi öldürürüm. Ne diyorsun ya, 150 yıl ben burada kalamam Yusuf Ayaz. Noel Baba'yı çağırdık zaten. Hayır öyle bir şey yok. Noel Baba'yı çağırdık zaten, birazdan gelir bence. Noel Baba hadi duy sesimizi. Uzakta ya Noel Baba, sesimiz gitmedi galiba. Geç gidiyor. Büyücü bak, birazdan ya bu yaptıklarına pişman olacaksın. Noel Baba gelince sana gününü gösterecek büyücü. Şu kapıyı aç Noel Baba gelmeden. Yusuf Ayaz. Dur bakalım oğlum. Orada bir hareketlenme oldu Yusuf Ayaz. Dur bakalım. Bakayım. Yusuf Ayaz kapı açıldı oğlum. Noel Baba. Yusuf Ayaz kurtardı bizi Noel Baba. Çok teşekkür ederiz. Yusuf Ayaz, Noel Baba'ya bak. Bak çantası da sırtında. Noel Baba. Efendim oğlum. Burada başka bir şey yazıyordu. Sen böyle bir şeyler dedin. Kendisi buralara yazıyor.
Öyle mi? Kendisi yazdı. Allah, o zaman büyücü. Oğlum o kağıt büyülü mü ya? Evet. Büyülü kağıdı bırak şuraya. Noel Baba'ya teşekkür edelim. Bak Noel Baba, bizi büyücüden kurtardığın için çok teşekkür ederiz. Ya bu büyücü hep bizimle uğraş. Bir tane kupa. Teşekkürler. Yusuf Ayaz çok teşekkür etti sana, o kupayı ona verdiğin için. Noel Baba bak onu bana hazırlamıştı. Sana hediye etti. Çok teşekkür ederiz. Sana minnettarız Noel Baba, bizi büyücüden kurtardığın için. Oh. Hadi gidebilirsin. Ülkene gidebilirsin Noel Baba. Başımız sıkışırsa seni yine çağırırız. Hoşça kal. Oh Yusuf Ayaz, kurtulduk oğlum ya. Bu büyücü niye bizle uğraşıyor? Gelmiş kapıyı kilitlemiş ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Burada kalacağız sandım. 150 yıl bir de ya. 150 yıl burada kalıp ne yapacağız biz? Hayırdır? Şaka yapıyorsun değil mi? Yok. Şaka yapıyorsun şu anda. Bakayım. Oğlum şaka yapmışsın ya. Yusuf Ayaz, sen de beni kandırıyorsun var ya. Daha kötüsünü yapayım şimdi. Dur sakın yapma. Gel oğlum, gitme. Nereye gidiyorsun? Ne oluyor? Kapıyı kilitledim. Oğlum Yusuf Ayaz, aç kapıyı lütfen. Açmıyorum. Tamam oğlum, ben o zaman gidiyorum. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Şaka. Oley, süper. Baba. Teşekkür ederim babacığım. Görüşmek üzere arkadaşlar.